Ci? Iyo, Pak. Ado pasien nan baru? Alun ado kayaknyo lai doh, Pak. Bisuak Pak istirahat dulu, ya. Jadi, beko kok ado, beko dijagoan sajo, Pak, ado ndak, Pak? Ai, pokoknyo, kalau ado pasien beko WA sajo, Pak, katiko Pak sadang takalok, ya. Jadi, Pak. Pak! Bu! Ayo, apo kaba tu? Wah, kawa rubek. Weh, dek a kaki ko? Naiak sabik. Weh, lai ndak sampai ka tulang lah tu. Ndak tahu. Ayo, duduaklah dulu. Baa kok sampai sabik ka kaki? Naiak sabik rumpuk, deh. Awak ndak elok-elok tu iyo. Ah, ukualah tensi dulu. Nak suntik? Indak. Kito naiak sabiknyo dari patang ko? Tadi. Oh, tadi. Iyo. Tanggo jahik, eh. Elok jahik surang ni, jahik jo rumpuik lu surang ni. Jo rumpuik bajahik? Iyo, kok lai lakek jo rumpuik tu. Rumpuik kan ado zat lem, eh. Ayo, pareso tensi dulu deh. Iyo, Bu. Mangarek lakek, Bu. Iyo. Wih, 250 tensi mah. Lai normal, Bu? Indak, tinggi bana ko mah. Jaleh bana, lai ndak rusak mesin, Bu, kah? Indak, kok urang ko 250 ko, alah tenggeh, alah barangkek kali ko mah dah. Oh, zat rumpuik ni tingga di darah awak ni. Wek ade. Ko urang ka naiak tensi 250 ko mah. Dah, ndak mangareh. Iyolah. Ah, awak apolah dulu, awak panggia apak operasi langsuang. Operasi? Iyo, dak lamo ko dak operasi ko doh. Kalian ndak suntik, Bu? Oh, ndak. Kalau di siko operasi dak taraso doh. Baru? Dokter awak profesional. Dulu kuliahnyo di Jerman satahun, di Inggris 2 tahun, di Indonesia 5 bulan. Habis sekolah, eh? Iyo. Tu jam bara operasi, Bu? Oh, sabanta lai. Urang den ndak tahu se di siko dari patang ko ndak lah banyak pasien mah. Tampek awak ko kan agak tatutuik saketek. Ndak pian pulang dulu ah. Oh, ndak buliah doh. Tu pelanggaran etika tu. Awak langsuang se ka ruang operasi yo. Ibu. Permisi. Pak. Hah, suaro karuah lai. Di ma Apak ko lalu? Pak. Eh, Apak! Eh, ado pasien? Iyo. Iyolah, Pak kecek, kalau mancari Apak, WA Apak. Baterai habis patang, Pak. Kalau ini buat dipan, Pak, lalu. Mujur ndak dalam kolam ikan tu, Pak. Alah. Nah, siapkanlah apo tampeknyo, ya. Ya, Pak. Alah sih, Pak. Jadi, awak langsuang sajo ka ruang operasi yo, Pak. Yo. Ah, naiak siko yo. Ah, di siko operasi. Ko, Bu? Iyo. Ah, ndak manilungkuk doh, manilantang. Ah, kok dapek luruih-luruih yo. Awak tunggu dokter dulu yo. Oh, ndak ibuk operasi dah? Oh, ndak, dokter. Ibuk. Eh, Pak, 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 siko, Pak. Ya. Yo. Bilang tu, Pak, kamu langsung. Besok, Pak, operasi semalam. Sia, Bu? Oh, iko ko dokter yang ka manangani operasi pasal iko. Dek a kaki, Pak? Kanai sabik, Pak. Kanai sabik, ya? Ya, kalau ndak dilakukan pembedahan, operasi, Pak, ya. Hah? Nah, kaki Apak ko bisa diamputasi sampai ka pangka paho, Pak, ya. Jadi, salamo operasi berjalan beko, Hah? Apak jan banyak carito, ya. Yo, Pak. Banyak sabar. Yo, Pak. Ndak buliah mariak-ariak. Yo, Pak. Ya? Nah, jadi mariak-ariak lah. So, kalau banyak tingkah Apak salamo operasi berjalan, gagal. Hah? Siapa Pak tadi? Hah? Hah? Nah, apa? Pak cek dulu. Beko, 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 beko. Beko, beko, ya. Oh, disingkok sajo saketek, Hah? Pak. Saketek sajo. Eh, Apak! Apak, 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 Apak! Ya, apa, Bu? Ah, iyo, Apak ko agak alergi samo darah. Jadi, kalau mancaliak darah tu, pingsan lah model tu. Tu macam operasi ko dah. Apak ko nyo kalau mancaliak darah emang pingsan. Tapi biasonyo pasien-pasien nan dulu tu lai bisa jo dioperasi. Apak lah sadar. Ah, bisa awak lanjuikkan, Pak? Lai, Pak. Kecek Apak, ko ndak ado darah tadi. Oh, lai bisa awak lanjuikkan. Aman, Pak. Yo, Apak usahokan. Ah, langsung sajo yo, Pak? Iyo. Ah, iyo. Lah, harus siap mental, Pak, ya. Mental, kemudian, nah, jan Apak pikia nan lain. Pikia se baa badan Apak nan ka sehat, ya, Pak, ya. Baa lah ndak mamikia, Pak, lah. Caliak darah tu, Pak, takuik. Ilang kaki den, Pak. Eh, ndak ado masalah. Apak lah pangalaman, kalau maadok dek pasien ko, Apak lah pangalaman. Ha, lah baliak. Sabar sajo dulu, Pak, jago. Itu kan sudah kaki tu, ah. Asal lah basabar, beko operasi sudah juo. Basabar dulu yo. Ah, lah, lah. Apak lah sadar. Ah, Pak. Ndak model iko caronyo, Pak. Ah, baa? Ah, ado solusi, ciek. Kalau ditutuik se mato Apak ko baa, Pak? Ah, iyo, sabab pancaliakan Apak ko ka darah ko, yo lah. Tutuik dulu lah. Ah, iyo, tutuik se. Tutuik lah mato Apak. Yo, Pak. Ah, tambah tutuik lah mato, kan? Eh, Apak ka operasi ndak? Eh? Pado diamputasi kaki Apak sampai ka bawah. Nah, Apak harus menentukan pilihan. Nah, ka bakaki Apak atau dioperasi kecil? Pandai-pandai Pak lai, bakaki nan elok lah. Nah, itu mako eh. Nah, Apak ado indikasi jantuang. Nah, masalah macam-macam Apak. Nah, ambiak tu mato Apak yang patang ya, yang operasi pasien yang kapatang. Ya. Siap, Pak. Ndak ka gagal lah untuak patang. Oh, misi, Pak. Iyo. Katujuah lah. Iyo, iyo. Iyo, agak lain perasaan Apak, gitu. Biarlah ndak awak taruih. Iyo. Ah, iyo. Beko tanang, beko diarahkan, beko. Tanang, Pak, ya. Perbanyak zikir, ya, Pak. Iyo. Baco la ilaha illallah, ya, Pak. Ah, tolong disuntik pasien awak, ya, dibius, ya, Bu Perawat. Ah, siap, Pak. Eh. Hah? Jangan suntik deh, Pak. Awak ka mulai operasi lai. Eh. Ya, jadi suntik. Ah, baa solusi tu, Pak? Ndak mau pasien disuntik tu, Pak. Ndak mau suntik dah? Ah, dakek tangan Apak ka kapalo ni. Yang mana? Ayo, Pak. Tigo langkah ka kiri, Pak. Tigo langkah. Ah, iyo, Pak. Ah, tu, ah. Lah di kapalo tangan Apak. Alah, alah, alah. Pas di kapalo. Hah? Kok Apak tokok pasien, Pak? Ya, itu caro lai. Nah, kalau daripado diamputasi. Nah, Ibu ndak mau amputasinyo, kan ndak, kan? Nah, itu tantangan awak, ya. Nah, biarlah kanai tinju daripado awak ilang kakinyo, Bu, ya. Kaki ko labiah barago daripado samiliar. Nah, mangan kakinyo nan tadi tu, operasi tu, Pak? Ah, iyo. Pas, Pak, Pak guntiang di bawah kaki pasien, Pak. Guntiang. Ah, iyo. Nah, nah, namonyo? Duo langkah ka kanan, Pak. Duo langkah kanan. Ah, tu pas tantang itu, Pak. Iyo, batua ko, yo? Ah, agak-agak ka kanan saketek, Pak. Ka kanan. Nah, sanang Apak lah ko. Tolong tanang, yo. Bapak, tunggu sabanta, Pak. Ado telepon, Pak. Ambo tingga se sabanta, Pak, Pak. Ah, jadi. Ah, iyo. Pak labiah asuah, Pak. Nah. Halo? Ah, iyo, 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 ni. Ah, beko, yo. Ah, iyo, awak sadang operasi ni, yo. Nah, lah, lah beres. Misi, Pak. Yo. Alah sudah, Pak? Alah, lah siap. Tolong buka no tu, Pak. Ah, iyo, Pak. Kok ndak jago-jago ni, Pak? Yo, itu tu yang namonyo pasien dibius, yo. Nah, lah, lah, jago lah, jago lah. Nah. Pak, Pak, Pak. Oh. Alah, lah sudah operasi, Pak. Alhamdulillah, lah sudah operasi. Sudah, Bu? Alah. Ah. Salamat yo, Pak. Semoga capek sehat. Iyo, Bu. Iko nan ma nan nyo jaek dek Apak, Bu? Pak! Pak! Yo? Bah, bah. Iko nan ma nan, Pak? Nyo nan luko ko, ah, nan nyiak Pak badah, ha. Iyo, maklum lah, mato Apak tapi tatutuik. Lieklah, kadang luko. Wih, 250 tensi mah. Lai normal, Bu? Indak, tinggi bana ko mah. Panaiak tensi awak? Indak. 250 mati urang nak, Bang. Salah, Bang. Nah, ruang operasi awak di sebelah situ, yo. Ibu. Kapalo tu ulun, Dok. Action. Yo, apo, Bu? Apak ko, iyo agak alergi samo darah. Jadi, kalau samo darah tu, pingsan se. Wah, tu baca dong. Udah lah. Udah lah.